Is ont berzillé tout ch'Sainterre, prind nos qu'vaux, nos vaques, nos moéchons, nos bétraves pis nos pommes de terre, brûlé nos granches pis nos moésons, sans compter qu'in guise ed couvrinne, rien pour faire du... Canchon d'guerre, en hommage à chés poyus du front picard. Brayez chés mères, brayez chés pères, brayez taillons pis rataillons, tant qu'os n'érez qu'vos yux pour braire, d'puis la Boisselle jusqu'à... La troupe de chés Démuchés est heureuse de vous accueillir ce soir pour la représentation de la pièce de Louis Servat, El Muche, la cachette en picard. Salut, nou maison. Rinte que j't'ai dit, tout est coèr à s'plache. Qu'on est bien. Qu'on est bien dins ch'maison. Chés bosses sont achteure si loin d'ichi, et ch'n'est point d'main qu'i r'vinront de ch'marais d'Singon. Eh, oh, quo qu'vos démuchez, lo ? Mais mi pressant. Vos sur l'table, dépêche-te. Margot, Margot, l'minute solennelle, assis-te. Un molet d'patience, ouais, pis j'n'in sus v'nu à bout. Ah ouais. Ch'les yux s'est involé. Oh, cha, m'fouet. Mes louis d'or. Mes bieux louis d'or. Pis Norine, Norine. Vieille teplou qu'alle arvit ch'que soir à travers les murs. Alle est restée vieille fille, ch'est tell'mint qu'alle étoait sourdeuse, gougnote, bochuse, et pis coèr mauvaise comme eune teigne. Quand is aront vu ch'brogne, ch'est sûr qu'is s'ront fait filer l'pétrin. Norine, in nous rindrot nou argint. Oh, mes louis d'or. Eh, tu l'intinds, Philogome ? Alle veut partager, achteure. Eh, oh, n'manquez point d'touper. Que j'vous laisse souper. Ch'est eune voleuse, rindurchie dins l'crime. Chés brigands bochons, les hérons. Des loirs, chés récapés quand i r'vinront, chés soudards récapés des loirs, chés récapés quand i r'vinront.